¿cómo están? Con este bello fondo, este filtrazo, vengo a mostrarles hoy el oráculo del gato Sabe, 45 cartas de hermosos michis, lo tengo desarmado, miren cómo es por dentro, para no perder tiempo. Vienen con su manual, el cual dice cada michi mensaje, ¿sí? Cada significado de cada cartita. Las cartas son muy lindas, son muy coloridas. Miren lo bello que son acá. Acá, miren. ¿Ves? Son muy lindas, muy divertidas, como pueden ver. Así que estén atentos porque voy a estar sacando mensajitos de este bicho oráculo. Porque acá somos todos fan de los gatos, así que hagamos este oráculo. Espero que les guste, se los súper recomiendo. Es muy simple, muy divertido y fácil.